Kadang ka geujak bak keudè, ka geujak bloe eungkôt. Ya, biasa meunan. Geubeudôh ureueng inong peurumoh Yahudi nyan geuduek bak traih, geupreh lakoe woe. Tamilang geuduek bak traih, geupreh lakoe woe, geucok lampu, sapo-sapo traih. Nyang na bungong ladôm koh-koh bungong, ka meunan mak tanyoe ureueng inong. Meunan. Ureueng inong ka biasa meunyoe beungoh ladôm, na eu ladôm nyoe gampông lôn idéh, asai beungoh ngon bajèe daster, jilbab hana, ngon dikeue rumoh meunan. Ladôm na ngon sapo-sapo brok, ladôm ngon teungoh koh-koh bungong, ladôm ngon bajèe éh, bajèe piyama nyan, ladôm ngon bajèe daster. Nyang hireuen lôn watèe lôn kalon daster, ma Allahu Rabbi, dan na rayeuk sinyak ka malèe boh ngon daster nyan. Watèe teuingat kalon daster ureueng inong lhèe boh rayeuk sinyak, takue oh na rayeuk droen mi. Cukup hanyut kalon, oh na rayeuk takue. Keumudian watèe saat nyan nyang hireuen lôn lom, jilbab geutan lewat mugèe eungkôt dikeue sika gobnyan laju hôi. Mugèe eungkôt sika lhèe paker nan habéh lewat. Nyoe keujadian di arah lôn idéh, sering meukalon. Lewat mugèe eungkôt di sampéng jih geugeuhôi, jih mugèe sika rayeuk su ka trok sampéng rumoh nyan. Eungkôt, eungkôt. Geuseuôt lé nyoe. Ai neupreh neudok. Geudong eungkôt. Ma di mugèe watèe geudong eungkôt, geucok eungkôt lam raga geupeuduek ateueh. Watèe geucok raga geupeuduek ateueh, di ureueng inong nyan ngon jilbab hana, ngon bajèe daster geutanyoe meugeudong di sampéng eungkôt, meugeutiyok dong eungkôt. Nyang nyoe padu. Nyang nyoe padu. Lagèe nyan geutunyok eungkôt mak, ngon takue bajèe geutanyoe meunan di mata mugèe ho. Subhanallah. Nyoe keujadian di arah lôn deh, mudah-mudahan jinoe hana. Cukup rayeuk deurajat ureueng inong geuangkat lé Allah Taala mak. Maka bèk sampai lagèe nyan keujadian. Pakèk lé geutanyoe, jaga aurat geutanyoe. Bèk sampai meunan. Nyan ka ulang geude bak dasar. Ka geupeurumoh Yahudi nyan geuduek-duek bak traih, keumudian trok lakoe geuwoe. Ah, watèe ka trok lakoe geuwoe, geukalon, "Eh, pat lakoe lôn ka trok woe." Watèe geuwoe, teunyata na geuwoe istilah geutanyoe ngon becak. Na geupuwoe sie manok, na geupuwoe inan segala macam alat. Tujuan keu khanduri. Trok keunan u rumoh geukalon teuk lé peurumoh Yahudi nyan geutanyong, "Wahai cut bang, keupeue le that nyoe neubloe? Peue atra nyoe?" Geujaweueb lé lakoe Yahudi nyan, "Wahai peurumoh lôn, nyoe keuneuk khanduri keupada ureueng nyang peutamong gata Islam mutlak." Oh, di peurumoh Yahudi nyoe tamah hireuen geuh. Padahai hana geuceuritakan. Hana pernah geuceurita meusidroe ureueng. Karena watèe teukeujot bunoe geulakoe ka teungeut meugroh-groh masa geumimpin. Hana meupat ceurita. Di peurumoh Yahudi nyoe hireuen geuh. Bahkan sehingga droeneuh neupeugah khanduri keu Nabi, keu ureueng peutamong Islam lôn, beujeuet neuteupeue, soe ceuritakan. Geupeugah lah lé suami gobnyan, nyang peugah nyan adalah ureueng nyang peutamong Islam gata beuklam. Oh, rupa jih mak beuklam sama lumpo dua. Sama lumpo dua geuh antara peurumoh Islam, antara peurumoh Yahudi ngon lakoe Yahudi nyan. Sehingga ureueng nyan geupeugöt lah acara khanduri mulod keupada Muhammad. Islam lah ureueng nyan mandua geuh. Gara-gara daripada tetangga Islam geukhanduri mulod keu Nabi. Geupeugöt lah khanduri mulod untuk keberkahan rahmat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan mak, bahwa inti dasar uroe lé geutanyoe tapeugöt mulod, tapeugöt acara dakwah, peurayaan mulod, peurayaan menyambut Nabi, Rasulullah nyoe geujak bak geutanyoe mak, geujak saweue geutanyoe, geujak kalon keuadaan ayah dan mak. Ayah dan mak.